Więc odkręcamy śruby i zdejmujemy obudowę. Gorąca śruba. Wyjmujemy cewkę. Siemano, siemano, witam wszystkich na kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak w domowych warunkach wymienić cewkę zapłonową w Peugeotie 307. Dotyczy też się to Citroenów, różnego rodzaju francuzików. Także pokażę Wam, jaki na początek jest problem tutaj w samochodzie. O. Przekręcam kluczyk. Odpalam go. O, i mamy check engine. Także świeci się check engine i niestety trzeba wymienić cewkę zapłonową, więc to Wam pokazuję. Lecimy z tematem. Dobra, więc otwieramy klapę. Gdzieś to jest dzyndzel. Hop. Mamy francuzika. Opa. I co tu trzeba zrobić na początek? Na początek potrzebny będzie Torx, żeby odkręcić tutaj te śruby. Także bierzemy narzędzia i bierzemy się do roboty. Montujemy sobie Torxa i wykręcamy śrubeczki. Zdejmujemy klapę. Hop. I tutaj mamy cewkę. Żeby tą cewkę zdjąć, mamy takie wężyki. Wciska się taki żółty przycisk i łatwo schodzą. Hop. Poszło. I teraz odkręcamy kolejne śruby. Tym razem już od cewki. Hands in the dirt, still reaching high. Took every hit, and I stayed alive. If they say stop, I say watch me. If they say no, I say try me. Jeszcze dodatkowo wypinamy zasilanie. Hop. I zdejmujemy cewkę. Proszę bardzo. Tak to się prezentuje. Niestety ta cewka jest zamiennikiem. Była kupiona nowa, ale niestety wyskakuje błąd check engine, nawet po skasowaniu błędu, więc warto zwrócić uwagę, żeby kupować oryginalne części, bo można kasę wywalić w błoto. Taka tutaj skromna uwaga. Bierzemy drugą cewkę. Jeszcze może dobrze by było zobaczyć te świece. Pomyślałem, że może jeszcze jak już to jest rozkręcone, to warto zobaczyć stan świec. O, lekko coś poszła. Zobaczymy kolejną. Jeja. Ktoś chyba palcem dokręcał te świece. Serio? Nie chce mi się wierzyć, że to jest tak dokręcone. Albo zły klucz wziąłem,
A nie, no te świece nie były dokręcone w ogóle. Palcem idą. Matko Chryste, kto to mechanicy? To są Janusze dopiero, mechanicy. A był jakiś czas temu u mechaników i wymieniali cewkę i świecę, ale to przecież... Matko Chryste, jak się samemu nie sprawdzi, to może się okazać, że zrobią kichę. Problem był taki, że na jednym cylindrze trochę przerywał, ale to być może kwestia jest tego, że świece nie były dokręcone, bo nie wygląda tak źle ta świeca. Plan jest taki. Świece nie były dokręcone w ogóle. Nie mam klucza takiego dynanometrycznego, czy jak on się tam nazywa, ale zrobię to po swojemu. Ja pamiętam, w Komarku kiedyś dokręcałem świecę, to pamiętam, że trzeba było mocno to zrobić, żeby komprecha nie uciekała, nie? A wiadomo, no to jest głowica. To jest głowica i jest duże ciśnienia są, ale świece wyglądają tak. Wydaje mi się, że ładnie są opalone, nie są zarąbane jakoś. Więc wygląda git. Jakie to są świece? EYQEM RFN58HZ. Także możecie sobie to zrobić sami, to jest bardzo prosta sprawa. I już mamy świece wyjęte. Teraz bierzemy nówki sztuki. Proszę bardzo, jakie ładne świece Denso K16 HPR U11. Najpierw sobie wstępnie przykręcamy. Każdą po kolei. Jak już przykręciliśmy sobie wstępnie, teraz wszystkie dociągamy sobie grzechotką. No i dobra, dociągamy świecę. Hop, tylko nie przesadźcie nigdy. Jak je dokręcamy tutaj, musi to być wszystko z wyczuciem zrobione. Ale tak, no trzeba czuć opór, gdy je dokręcamy, żeby nie wydostawało się czasem z cylindra powietrze, bo wtedy któryś gar może nie łapać i będzie kicha, będzie strata mocy. Dociągamy sobie każdą świeczkę. Dobra. Jak czujemy taki większy opór, no to znaczy, że świece są dokręcone. Oczywiście to się dokręca jakąś tam siłą na pewno, ale ja mierzę to w rękach. Mój samochód, moje świece. Dobra, i teraz wkładamy cewkę zapłonową. Czyli po prostu ją nasadzamy od góry. Hop. Elegancko siedzi. Wpinamy tutaj zasilanie. Musi kliknąć. Bierzemy wkrętareczkę z torksem i przykręcamy wszystkie śrubki. Zanim przykręcimy śruby, jeszcze możemy sobie ją tak
trochę ułożyć na tę świecę, o, żeby ładnie ją tutaj wetknąć. No i przykręcamy śrubę. Wstępnie sobie przykręcamy delikatnie. Ja to robię po skosie. O. Dobra. I teraz kolejne dwie. Te już można mocniej trochę złapać. I ostatnia śruba. Teraz sobie dociągamy te ostatnie. Hop. Dobra. Cewka jest przykręcona. Wpinamy wężyki. Muszą kliknąć. Klik, klik. Proszę bardzo, siedzą. Wszystko siedzi. Montujemy obudowę. Łapiemy sobie również śrubeczkami. Elegancko. Ustawiamy sobie tak, żeby pasowało ze wszystkimi dziurkami. Nie będzie wtedy problemu z przykręceniem. Tutaj delikatnie dokręcamy, tak żeby był delikatny opór, ale nie za mocno, bo to jest plastik, także można przekręcić śrubę albo złamać plastik, także tutaj trzeba dość ostrożnie to zrobić. No i mamy układ poskładany. Także dziękuję za uwagę. Jeżeli film się podobał, zostaw łapkę w górę, zostaw lajka i do następnego. Pozdro, yo!